Beca Fflyrheigen. Rydw i yn mynd i ysgol Gymraeg Morswyn. Rhif y gystadleuaeth yw'r rhif 5. Y gan rydw i am ganu yw fy llongfa charian i. Mae gen i longfa charian a'i diciau nair i gyd, a'i hwyliau mae'n o sidan i ddal a welwn hyd. Yn hon y byddai morion, bob nos dan hwyliau tîr, rôl codi'r holl angorion a gadw'r harbwr gwyn. O mae tonnau cwsg yn chwyddo dros y bar, ac mae llafnau ser yn crynu yn y llun, ac mae awelfaen yn tyner wthio'r llong droso'r wel byd. O does unpeth fel fy llongfa charian i. Pan glywai'r cloc yn taro a'i glychau 7 o'r gloch, rwy'n mynd yn ddistaw dros risiau'r carped coch, yn diffodd goma'r ganwyll a llwyf am rannau'n dyn, a chodi'r holl angorion a gadw'r harbwr gwyn. O mae'r lliw yn troi fel